kenalan karena kenal saya juga dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang. Tujuan saya di sini akan melakukan tindakan pemeriksaan batu efektif. Tujuannya adalah mencegah untuk melakukan bakteri yang ada di tubuh. Apakah itu bersama? Iya, betul. Baik, kalau saya ingin menyiapkan alat dulu ya. Iya. Saya sumpah belum. Oh, tarik nafas. Satu nanti yang ketiga masih banyak menit ya. Kalah tuh. Sikil deh. Sikil orangnya. Masih ini loh. Saya juga iya itu gimana?